Pungkaham jotono no haina hailam sogo tini ni kutal vlogo kakayo norok jotono kaham no tongbai khana ga tini video ka tamung no saimania kho tabuk jaratui kun khlainani gri khuta gai tam khlaijak no phunongnai phunuga norok no naitongdi gai je ani channel no subscribe khaya korok please subscribe khaidi te like share khainani tapok di gai tini tam khlaijak no kuno saimia kho gai je khlaima bon norok no phunungnai ta nai tongdi norok ani video no paithak jaratui gai tabuk toni gana do kaje khlaimani phunuk tongnai nai tongdi iko naidi ani aming busuk seler takon thui tongo busaya iko asuk sosajak phano sisi jaya na hari muko mumang tonga suka seler jini aming chlanai thok ka thui tong naisidi kunpan khaidi bo kunung jagya yango hongkai jeng tabuk mayam sai nalai tong ma bai jama ka sai chuk tong kha ga jeng tabuk kani ke sai pai lainai ke mayam sai pai kha ga jeng tabuk Thaipung khang lainai hanai yango phaijak chino Thaipung kumuna maseng thang do bu phango no munoya koi krai thangbayo ta ga bthai masayang thango gai ko khanglai tonglayo ga je ko tor ga bono no khaklangai dei ko haipano mo suk to ya jat kise sikon chikon jat no ta mo jo to si mona nai tongbai kha uskango naimani jo to si kormong tongbai khai ko gomono khagai nogo ton ton nai ta te salai se ga no muni thangbai na bu phangni kumun ga to masaya jo to no krai thangbayo saime sakang no gai ko yango nai dim tara songni ko kusumai thai tong pai ko ga tabuk kalang lai na bosta bai nai se di chin Thaipung kalang mani bosta bo ma haike khaijak ga tabuk kalang lai na nai tong di tabung bai jeng Thaipung muisanan bagai ko khugui tonglaikha je Thaipung mu phona hine khak to mana aro jagani no jeng Thaipung muisana hanai thaitam tui hegata thaitam pano mo bokara ko maman bagai no thaitam songa nanguta ki sasi asuk bangya thaitam songpano iko tabuk omono jil sakak painai inga jeng ka busle khugya jatna saw amai ka asta amai ka namu thok jago ka tabuk yango masla rok ready khaibai ka masla powder rok ngai tabuk Thaipung bo suite hekai ko ga tabuk karayo dinai thogo bajia jat thokudung saploi songnai ta tini khai nai dong die tabuk gai masla rok sapoli baigena te moso pias ves khaijak amrok rinai iko kamun pore gai somri nai tak somri man pore thogrok rinai ta thogri uya koi sapul painai jai ko tabuk yak bai sapul gana yakli yok nai phia ba yak bai sapul mani yak bai ga sapul haram nang jago ta ga tui pisa ri wi digina tabuk ga kholobai dikha kholobai tabuk gas box sai digina ta yango hingkai moso yokna ni nai tong tabuk tamni hingkai thaisumu khisana ni bagai moso kathi yogoya koi thaisumu khisana thaisumu khisaya bal sukka okpio nga tabuk sarogori rikha somki sari rikha hingkai yango tabuk muyo berma di jagya tabuk sumu tumanai riwo hingkai tabuk siri nai berma khison digana tabuk hingkai kolya wino kholobai ni ta ngia khai berma bahayang naisi yang hingkai moso dengi pai khata bok disun rok riwoi hingkai tabuk thaiso khagai na hagana ko oro thaitam tongmani thainai khagai kalang sne oro kota kotor bela thaini kaino nangai thangwa suk sanai krei ni bagai ta hingkai ko thaini khaka yango tabuk moi waisa buteri boi moji tongkha kolai naigena kisa hingka tabuk taisa buti rok riwoya koi mukhnai hingka tabuk buti rok riwoya koi monan nai tongkha kasi mosla ri rikha kholob ribunai kasi mosla mojiman ulo gai mui kari sinaita gai yango tabuk thaiju ro khuk paikha helobi paikha iko duita sibusuk bangkha naidi ga tabuk yango mui bo kholok nai gena kasi mosla rijak tabuk koleya koi buti duranai tongkha tabuk gai mui kari ri sinaita nai tongdi norok thokdok haijama tongjakha naidi bahali motom na phai tongkha hingka yango bo tabuk mokhai ready kha masrok sabul paikha iko hingka tabuk yango basui
kisa tlang hini nai tongo thaijong mo kisa namjak bono ko thangi saina hinai saya di thotho ka jatu Thật ra chini rắc xịp lê mà không mua cục tòng giờ tôi cái cậu xin lại phải phải nó sao tới xa mày mà nè ôi chị nè sao phải đè sao thật cả bớt lại coi sao mà nè thế sao thế sao này đè ngarang sak na bati wo sari ga de thane ya thoka saga ta sa wo thoka thoka jine thoka nó là cái sai gì cơ một cái khóc sao gen đi phải cái ta mong tổng là cái đây lúc sắc kẹp mà sao cái đi ta bukan kayak sampai kayak sampai kaba mani roh hugran ta tei jam sabri roni kamba am tei rong nata ngai ta buk mani hugran aku mana hui pai kha tabu kai nogot langgana kon nogot langgai to ne di kana ta kai tabu ki boro kai muya te mong samu shona na yo muya ni si jana ka muya mang sinai tai ko tabu ka omo kai phungbo lai phangos ten khai mani omo tabu ba za khai de nai kai tabu muya rok moni pai kha te thaipung muya moni pai kha chanan bagi sina sai ko di kan tini ni video sujara nang sinai ani video no logri wi nai taman bagai norok no belai kino hambai te samalai nai dal blog hambai jotana no